Heddiw rydym wedi dod i weld Castell Penrhyn. Codwyd y castell moreddog hwn gydag arian y diwydiant llechi a seiddwyd yn ei dro ar elw caethwasiaeth. Os oedd gyfle o stafelloedd ddim ar gael i'r cyhoedd fel arfer, gan fod llawer o waith atgyweirio i'w wneud arnynt. Eglurwyd wrthym bod un o'r stafelloedd yn arfer bod yn ystafell y plant bach. Roedd cael mynd ar ben y to yn wych. Golwg byd o Eryri, y porthall lle roedd y llechi'n cael ei cludo a tuag at y chwarel ei hun yn Bethesda. Wrth weld yr stafelloedd eraill o fewn y castell, gan gynnwys yr ystafell bwyta. Hawdd dweud mai dyma un o'r tai mwyaf moethus ym Mhrydain, ac mae'r teuluoedd yn byw yma oedd yn berchen ar chwarel LleCHI fwyaf y byd. Yr ymddiriedolaeth genedlaethol sydd yn berchen ar y castell rŵan. I ddysgu mwy am y math o swyddi a'r gwaith mae'r ymddiriedolaeth ei wneud yno nawr, roedd yn bryd i ni fynd draw i Bethesda i weld beth sy'n digwydd yn y chwarel hyd heddiw.